Singa nogaba minisita oyo nankubira kasino nga Haji gwokyali eyo kiki mga kiki nkulidde ku lediyo ng'ogamba Ashirafu agenze mu NRM muga nti ndaga nti Haji naawe leka ate Haji omazeemu amaanyi. Haji gwe ensolo ze ez'okusenge zibadde tezikubuuliranga nti ono tumulina kiki? Ah, ah. Gusooka weetegereze n'ekifaananyi ekyo tekifaananyi kya leero, kifaananyi kya myezi ebiri, kifaananyi kikadde ekyo kikadde kikadde. Omusajja yaŋŋambye ebigambo nga mpulira nga ayagala okunjiwa amayinja, ndaga nti nange kino mubutuufu enswera zange ez'okusenge zibadde tezimpanga waaka. Nga ye tojjukira mu September nti sindimubuuza September mwaka ki? September omwaka oguwedde nti ki ekyaliwo kwa Ashibag oyo mubuuza kiki nga nti jjukira bulungi. Mugamba Ashibag yatugamba baamuwamba tyaha, omanyi gye yali ali ennaku ezo? Mugamba nti ha, omanyi be yali asinkana? Nga ha, tyagireka nayo kwewu yangambye kukoyanga ekigambo kiteka kwewunza nenga nti omusajja omukulu nga nasibye nze gwogamba ekigambo ekyo. Nagamba nedda Haji, sode kale bwe mba njogedde bubi bino bya ddala no lwakuba enswera zange ez'okusenge sizikwata maloboozi bajja gamanya, kati nkubuulira kyonna nga bwe kyabadde. Nagaye sode Haji bwe mba njogedde bubi konze nti ki Haji naawe leka tereera, oyo omwana bulijjo tumulina, ebintu tebitandise kati ate tukyanona n'abalala. Muga kiki? Namugaa naye kati kiki ekyamuleeseyo nti twakutte field marshal wa Kyagulanyi mu bya social media, oyo si jeno bujeno, oyo field marshal wa Kyagulanyi wa social media. Era kati nanga social media eringa omupiira gwe twafumiseemu oluwagi bwe ne gufuumuuka bwe guti, kati gye mwasigazza ne mubuuza baani imwe. Nemugaa kati sebo nga Big Eye mwamuwa ente 3 gw'oyita jeno simanya field marshal wa Kyagulanyi ye mwamuwadde ente 5. Naga ii nte 5 ti atugambye we yafunyeyo ente 5 nti aa mwana anaatera n'okuyingira ekizimbe. Munnange mu mbeera ng'efaanagana bw'etyo, Ashbag Kato yatandise dda okwekubira omulanga eri abakikwatako ng'agamba abantu basusse okumukola ki, okumwogerera ebikankana, obulamu bwe buli mu matigga, aba People Power ababadde banne batandise okumutiisatiisa. Era nti abakulu bakitutte nga kikulu, mwana baagala kumufunira bakuumi. Mubuuza nti kiki nti tetweteekera temanyi aba People Power bakambwe biki biki, kati omwana tugenda muwa abakuumi abeere nga alina protection. Nemubuuza nti bakuumi batya? Tya tukyakitunulako tulabe, naye omwana ali mu kaseera kazibu, he needs our protection kuba kati yali eno waffe. Nono nemubuuza nti kati abakuumi bwe mwabakusaasira akozi abakola ki nabo? Nga ki? Mbuza, abakuumi bwe mwabakase kusaasira akola ki kati, akola ki okufuna obukuumi obwo? Aga, kati ate tubulira bakusaasira, era mmanyi ogenda bakumbuuza ne babukyamaani n'abalala abo baveeko ebyo bikadde, kati ono gwe tutunuulidde. Yawunzise ngamba ekigambo nemugamba mugezanga nemukonkona ewange.